Feeler. Rebound, yeah! Zäit, Jongen. Feeler. Nee, dat ass awer de véierte Feeler, oder? Jo. Den Dësch wäert dat nach matkritt hunn. Gudden Aworf. Mir hunn zwar de Match haut géint Contern gewonn, trotzdeem hate mer e bësse Schwieregkeete fir iwwer d'Ronnen ze kommen. Dat wor och schonn d'leschte Samschdeg géint de Racing de Fall. Ass dat elo Zoufall oder si mer an engem klenge Lach gelant? Nee, e klenge Lach géing ech net soen. Mir hunn och elo am bessen driwwer geschwat, dass mer am Ufank ëmmer e bëssen eis Problemer hunn, fir an de Match ze kommen. Eng Léisung hu mer elo net direkt fonnt. Ech menge mir probéieren dann elo d'nächst Woch drun ze schaffen an dann hu mer jo Weekends fir Matcher fir ze kucken, ob dat klappt. Ech mengen, mir wossten och, dass haut géing e schwéiere Match ginn. Si si mat 100 Prozent heihinner komm, hunn alles ginn, 40 Minutte laang. An jo, mir hunn gutt dogéint gehal, ware vun Ufank u vir an hunn eis Aarbecht gemaach. Trotzdeem hu se eis, mengen ech, 86 Punkte gehäit. Ech hu bis elo fonnt an dëser Saison, eis Defense wor am Fong dat wichtegst Element. Dat huet mer haut net esou geschéngt. Jo, ech mengen, mir hunn relativ vill während dem Match eis Defense gewiesselt. Mir waren awer net ëmmer op Zack, also weder am Mann-Mann nach an der Zone hu mer net dat gemaach, wéi mer déi Matcher virdru gemaach hunn. Hiren Ami huet natierlech och extrem schwéier a wäit Dräier getraff, wat eis och ëmmer e bëssen dozou bruecht huet, dass mer de Kapp hänke gelooss hunn. An jo, dorunner musse mer och definitiv schaffen, dass dat eis net méi virkënnt. Et sinn elo nach knapp 14 Deeg, da spille mer d'Halleffinall géint Esch. Wéi gesäis de dat? Bass de do optimistesch, virsiichteg optimistesch, ganz optimistesch? Also ech perséinlech hunn do nach net vill driwwer nogeduecht. Ech mengen, mir hunn elo nach zwee wichteg Matcher, déi kommen. Déi musse mer elo mol gewannen, fir datt mer sécher Zweete sinn. An dann hu mer eng ganz Woch, fir eis op dee Match ze preparéieren. Am Hannerkapp ass et ëmmer e bëssen, mee am Moment ass Fiels an Diddeleng méi wichteg. Du hues elo grad Fiels ugeschwat. Mir ginn e Freideg dohinner spillen. Mengs de dat géif e schwierege Match ginn? Definitiv. An der Fiels ëmmer, dann och nach Freides. Ech mengen si hunn och haut gewonn. Ah nee, si spille muer, si spille muer. Mee si hunn awer lescht Woch, also dës Woch elo géint Diddeleng gewonnen. Dat heescht si si voll motivéiert, spillen doheem virun hire Leit. Et gëtt sécher e schwéiere Match. Mir missten also eise beschte Basket auspaken. Dat misste mer all Match maachen.